Haino hai lamsogo khaboni mari tei kijing song hwnkhe Agartala hai town ni lake chongmani rogo chini Tiprasa rok mui kutung phal tongma rokno nugwi khairokjak kha mar khaino Biba Jamatia. Tamni hinkhe o lake chongmani rogo je muya rok phai tujakmani 18 mura, boro mura hapung hatai kaui phai tumani abo belai kheno kosto, belai kheno manthokyano rutugwi borok twi phaijago, phiyaba chini Tiprasa rokno baksa baksa dam bangjagwi kom borok khaidi rok hinwi sajago, aboni bagwino Biba Jamatia khairokjagwi kok kwcharkha, borok je samani aswk kheno paidi hinwi. Lake chongmani rogo yang yung rogo chini borok ni mui kutung no kwlai manthogo, kwlai manthogo. Motha 30 taka rok hinwi sajak hwnkhe se baksa baksa 20 taka rwnai, 10 taka rwnai, kwlai khe naitugo. Please borok jeswk sa amswk kheno paidi, tang hinkhe bolongo ongkhorwi mui kutung naitugwi bono mothasa karina je bwswk kosto, niji nongkhorwi khonwi hwnkhe se sai. Swrapsa muya, muya kaisa kainwi kholwi phaiman se bwswk khe kosto wngkha. Bolongni kholman mui kutung rokno kwlai khe testa paidi, borok jeswk sa amswk kheno rwdi. Belai kheno kosto hai se, o hapung hatai ongkhorwi kaui bah kholwini aro phaisa supungnani belai kosto.